Eestis on 2011. aasta suve seisuga registreeritud üle 32 000 mittetulundusühingu ja sihtasutuse ehk kasumitaotluseta organisatsiooni. Neist ligi pooled korteriühistud, kellest siinkohal lähemalt ei räägi. Ülejäänutest on enamik kodaniku ehk vabaühendused. Erinevalt avaliku sektororganisatsioonidest on need loodud ja tegutsevad inimeste vabast tahtest, mitte seadusest tuleneva kohustusena. Äriettevõtetest eristab selliseid organisatsioone see, et nende tegevuse eesmärgiks pole rahalise kasu teenimine, vaid inimestele või ühiskonnale kasu toomine. Näiteks, et lahendada mingit probleemi või siis jagada mõnda ühist rõõmu või harrastust. Igal aastal luuakse meil kuni paar tuhat uut sellist organisatsiooni ning arvestades meie nappi elanikkonda, on seda väga palju. Muidugi, meeles peab pidama, et nende seas on palju ka selliseid, mis tegelikult enam ei tegutse või siis teevad midagi väga harva. Millega siis vabaühendused tegelevad? Vabaühendusi tegutseb igal elualal. On selleks siis sport, kultuur, terviseid, haridus, loodus või midagi muud. Kõige üldisemalt saab nende rolli jagada kaheks. Esimene neist on eestkoste ehk mingi ühiskonnagruppi, piirkonna või valdkonna huvide eest seismine. Sellised eestkoste tegevused on näiteks vabaühenduste töö heade valimistavade järgimise nimel Riigikogu valimistel. Või Kalamaa elanike vastuseis linnavalitsuse plaanile parkimine nende linnaosas tasuliseks muuta. Osalemine töörühmades, mis valmistavad ette seaduseelnõusid, artiklite kirjutamine, teavituskampaaniad või ka meeleavaldused. Kaugeltki kõik sellised tegevused või seisukohad ei pruugi kõigile meeldida, aga see kuulub vaba ühiskonna juurde. Igal ühel peab olema õigus oma arvamust avaldada ja selle eest seista, ning peale peaks jääma tugevam argument, mitte tugevama argument. Eriti oluline on vabaühenduste tegevus selleks, et tuua kuuldavale nende inimeste hääl, kes muidu on ühiskonnas nõrgemal positsioonil. Üheskoos on see lihtsam kui igal ühel eraldi. Riigi vaatenurgast aitab see teha paremaid otsuseid, võimalikud vead varakult üles leida ning saavutada otsuste parem ellurakendumine. Teiseks vabaühenduste suureks ülesandeks on teenuste pakkumine, kas siis oma liikmetele või avalikusel laiemalt. Näiteks Eluliin nõustab masenduses inimesi ja inimkaubanduse ohvreid. SOS lasteküllad hoolitsevad vanemateta laste eest. Heategevus Fond Tarma abistab kitsikuses suurperesid nii nõuannete kui ka vajalike asjadega. Ja nii edasi. Siia võib paigutada ka Eestis kõige levinuma vabaühenduste tegevuse, kus inimesed käivad koos, et tegeleda neile armsa harrastusega. Laulukoorid, tantsuringid, spordiklubid, käsitöseltsid ja muud sellised. Tavaliselt kuulub vabaühenduse tegevustes mõlemat, nii eestkostet kui teenuste pakkumist. Teenust pakkudes on võimalik kedagi vahetult aidata ning see hoiab sind hästi tegeliku olukorra ja vajaduste kursis. Ent see mõju piirdubki üldjuhul vaid nendega, kellega tegeleda jõuad. Eestkoste tegevustega on aga võimalik muuta inimeste hoiakuid või käitumist laiemalt, saavutada vajalik otsuseid avaliku võimu poolt ning või innustada teise organisatsioone sama eesmärgi nimel tegutsema, nagu Terve Eesti sihtasutus on haaranud Eesti tipp ettevõtted aidsiennetustöösse. Mäletate Archimedese kuulsat lauset, et kui tal anda piisavalt pikk kang ja toetuspunkt, liigutab ta maakera paigast. Selliseks kangiks ongi vabaühendustele teised inimesed ja organisatsioonid, kelle abil õnnestub maailma paremaks muutmine hoopis sõlpsamalt kui üksi rassides. Nii nagu sarnast huvide eesmärkidega inimesed koonduvad liikmesorganisatsioonidesse, moodustavad ühes valdkonnas või piirkonnas tegutsevad ühendused, sageli omavahel liite. Niisuguse katusorganisatsiooni ülesandeks on tavaliselt seista oma valdkonna või piirkonna arengu eest. Osaled õigusloomes, vahendada infot nii liikmetele kui ka ühiskonnale, aga ka arendada oma liikmeid, pakkudes neile koolitusi ja andes nõu ning organiseerides ühiseid tegevusi. Näiteks noorteorganisatsioone ühendab Eesti Noorteühenduste Liit, puuetega inimeste omi, Eesti puuetega inimeste koda, arengukoostööga tegelejaid, arengukoostöömarnood. Vabaühenduste Liit, EMSL, koondab ühendusi eri elualadelt ja tegeleb küsimustega, mis puudutavad kõiki ühendusi, nagu rahastamine, kaasamine ja muud. Ent eriti tänu interneti arengule pole tänapäeval enam sageli koostööks eraldi organisatsiooni vaja luuagi ning ühe enam eelistatakse tegutseda vabamate võrgustikena, kas siis ajutiselt mõne konkreetse ülesande täitmiseks või ka püsivamalt neile südamelähedase teemaga tegelemiseks. Sellises võrgustikus pole tavaliselt kindlat liikmeskonda, liikmemakse või üldkoosolekuid, valitud juhatusi ega kindlat tööjaotustki. Inimesed vahetavad omavahel infot, võtavad ise endale ülesandeid ja koordineerivad oma tegevusi.
Sageli on sellised võrgustikud elujõulisemad ja suudavad rohkem kui ametlikud organisatsioonid. Üheks niisuguseks näiteks on Teeme ära. Äriregistrist sellist organisatsiooni ei leia. Pole võimalik öelda, kes on selle juht, sest erinevad juhtimisfunktsioone täidavad eri aegadel paljud. Kus ta asub? Kõikjal. Kui palju inimesel tegutseb? Mõnel päeval kümmekond, mõnel päeval kümneid tuhandid. On asju, mida saab kokku lugeda. Näiteks talgupäeva eelarve, kuid see number on tühine, võrreldes mitterahalise panusega, mida näiteks talgutel osalenud oma tööga tegid. Teeme äradest. Omakorda on sündinud kümned uusi võrgustikke. Mõned üle eestilised, enamik kohalikud, kes haarad kaasa uusi ja uusi inimesi. See muudabki võrgustike jõu ühiskonnaks üsna peatumatuks. Sellest maksab õppida organisatsioonidel, kuidas võtta üle võrgustike tugevusi ja neid ka oma organisatsiooni tegevuste külge pookida.